I gluain muine a ganda I gúnaáil, tá seo talmhaíochta cosfáige an na chuigiúlarna den saoú a bhín lídéag seaca séan. Tá lá mó crug amach rúin agus béis agus bóta is a gatainna bheitsána cónaí. Tá marna méiseach faoin seo mar tá sé mucé tá ag marciocht ag seo agus tá sé just stáisiún mhór freisin. Caiithtí más a thuirt do gatainn in sin agus na daoine bacon shorts. Dínta sástadal na haine bhéh seo tá siad chur bheith 8 míon eis. Seo an chéadú a bhí siad ar an rápa agus siad chur bheith 350 kg eis. Caihí siad a bheith farfa don seo sin an rud manóil siad farfa í hir an seo dean dearma déir. Tá me fiáil chulah líon leis mar cuiach chun se fáin níos professional ní professional den na barabóí iad héana tort níos muú ó bhéin agus tá sé bhain níos professional agus tá sé go bóta ríide agus tá caiid go méide go muiste na sport Olympach. Iomaíocht, bhaint amach bhíonn.